use the neuroscience. The last thing I'll just say really fast is that the teachings of anatta, emptiness, when you start to understand how many neural coalitions, groups of synapses form under a thought. If we have a thought, let's say a sound, or we remember something, or we have an idea about something, as that thought appears, that really means that tens of millions, probably, or about, of synapses are organizing together like a river. A river is streaming, and then a whirlpool starts to form, or a little eddy in the stream. It organizes itself. It is stable for only a few seconds, and then it goes out again. When you start to realize that in the neural substrates, the neural underpinnings of consciousness, of awareness, that there are all these little whirlpools, all these little eddies that underlie a single thought, and they overlap each other, you know, like in a busy river, maybe multiple rivers coming together, you have all these little whirlpools, they overlap each other, and they are gone in a few seconds. That's emptiness, in a sense. And when you understand that, and you can also observe it more and more, you can watch a thought coming into being, stabilize, and then pass away again. More and more, you cannot take it seriously. You have, more and more, you go to disenchantment, nibbida, you know, in Pali, a sense of disenchantment, of it's not fit for craving. It's not a basis for true happiness. And that really supports your vipassana, your insight, when you understand more and more how the brain makes the mind. How can science help teach the people more on Dharma? Very interesting. Well, one, when people understand that what the Buddha was teaching is really true in the brain, that supports conviction. And when people have conviction, they're more motivated. What was the second of the Eightfold Path? Right intention, motivation, purpose, direction. Well, it really helps to have some conviction that the teachings are true and that practice works. Practice bears fruit. Practice changes the brain. You know, when we have that deep inside ourselves, we are much more willing to practice. That's the big issue in practice. It's motivation. It's practicing every day, not just formal meditation, you know, but making it part of our life where it's difficult, which is with relationships in most cases. Well, how do we motivate ourselves to practice every day? That's where understanding can really come in. I think there are four great benefits, actually, I'll say it this way, of brain science for the Dharma, for Dharma practice. And I've said one so far: conviction or motivation or faith, which is one of the 5 spiritual powers in Buddhism. The second is that it gives us a common framework. Right now, there are many schools of Buddhism, right? Even in the Theravadan tradition, we have Burmese practice, Thai practice, variations. We have Tibetan, we have Zen, we have Pure Land, Chan. More and more we have Western style, American, European style practice. There are many people in Buddhism will talk about different things, the right way, the wrong way. They'll argue with each other. All these bhikkhus, they'll argue with each other, the right way, you know? What is the right way? Well, at the end of the day, we only have one brain. There's only one brain. It's a human brain. We don't have a Burmese brain or a Thai brain or a Tibetan brain or a Japanese Zen brain or an American brain. There's just one human brain, you know? And by understanding more of how the one human brain works, we can find common ground across the different branches of Buddhism. The third benefit is that I think knowing more about the brain can point out what kinds of practice are most beneficial. This is not inventing a new method. Very often when you understand the brain, you find yourself realizing, oh, I should practice this way.
and then you practice that way, and then you read a book, and some teacher 1,000 years ago is saying, do that. Well, okay, but it confirms what really matters. I think, for example, one thing that really matters in practice, just as you said, is to bring it into the body. There's been a growing understanding in brain science of how most of the brain is not about words. We're doing words here, but if you think of the brain, it's about 1,300 cubic centimeters, about 1.25 liters of volume. The volume of the brain devoted to language processing is about the width of 2 fingers. Think about this. This much compared to 1.25 liters. The rest is nonverbal processing. So brain science has really helped us appreciate, I think, how important it is to bring into the body. Another is how important emotion is, the heart, feeling. Not just as, again, as you say, not just dry intellectual understanding, but to bring it into love. The Buddha really emphasized the importance of love. Much of that teaching has been not really understood, but he talked about love as a sufficient path to awakening if it was really, really developed. So I think that's another example. And then I think there are other ways that you realize that if you can do practices based on how the brain works, you can enhance traditional practice. So that's a third benefit. And then once in a while, I think that modern neuroscience is teaching new methods. I think that, honestly, a method I've developed about taking in the good, that respects the negativity bias of the brain, that understands how bad the brain is at learning from positive experiences while being, unfortunately, too good at learning from negative experiences. You know, when you appreciate that, you really realize that for bhavana, for that aspect of right effort, the cultivation of the wholesome, it's really important to help your brain absorb these positive experiences by staying with them 10 or 20 seconds in a row. That's an example of, I think, a new method that brain science has suggested. And another example is neurofeedback, these brainwave machines that people are just beginning to use. I know many people who have had their meditation really improved by a little use of these brainwave devices that then they, like a raft, once they learn how to do it, then they get rid of the device. So those for me are the 4 science applied to the Dharma. So for me, maybe this is a good way to summarize and finish up. I have 2 fundamental experiences from all this. One is a great sense of gratitude. Thank you, nature. Thank you, Buddha, for explaining how nature works in a way that is completely consistent with what modern science shows. Thank you, brain, for enabling me to be here. Gratitude. Katanyu, you know, in Pali. The other thing, though, the second takeaway for me from all this is honestly a sense of responsibility. We've been each given this incredible gift, the human brain, with all of its potential. What will we do with that gift? Will we indulge our worst parts and go into the red, reactive mode of the brain and just keep doing what humans have done throughout history? Or will we be grateful for this gift and then take responsibility for using it well, moving into the responsive mode of the brain, not motivated by hatred, greed, heartache, and delusion, but instead motivated by peace, happiness, love, and wisdom. That's our choice, and it's up to us to make that choice each day. ตะวันตกเนี่ยมักจะมองว่าเราต้องแก้ที่ข้างนอกแต่ตะวันออกเนี่ยจะมองว่าเราต้องแก้ที่ข้างในใจเราซึ่งก็เหมือนกับคุณริกเหมือนกันที่เขาเป็นคนตะวันตกแต่ว่าเขาก็สนใจแนวคิดของตะวันออกนั่นก็เป็นสิ่งที่น่าคิดว่าเฮ้ยทำไมคนในโลกที่สามารถสร้างเทคโนโลยีขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาสังคมแก้ปัญหาชีวิตต่างๆนานาเนี่ยเขาถึงมาสนใจที่จิตใจนั่นก็เป็นคำถามที่ที่เราน่าจะคุยกันเหมือนกันก็ถ้าที่ผมคุยกับฝรั่งในการเดินทางนะครับเขาก็จะรู้สึกว่ามันถึงจุดสุดของมันแล้วการเปลี่ยนข้างนอกเหลือแค่ที่ว่างในการเปลี่ยนข้างในก็ต้องย้อนกลับเข้ามาทำให้ฝรั่งหลายๆคนก็หันหน้าเข้าหาศาสนาพุทธนะฮะทีนี้พอเข้ามาเป็นฝรั่งแล้วมาอธิบายพุทธให้เราฟังอีกทีหลายครั้งพี่คงรู้สึกว่าเข้าใจง่าย
แล้วก็ไม่ซับซ้อนไม่เต็มไปด้วยภาษาบาลีหรือว่าจารีตประเพณีต่างๆ แต่ว่าพูดถึงเนื้อหาของมันจริงๆทำไมฝรั่งถึงความจริงมันเป็นเรื่องของพวกเราเรื่องของชาวตะวันออกอย่างเราแต่ว่าฝรั่งบางคนกลับเข้าใจและอธิบายได้ง่ายกว่าคิดว่าทำไมคือถ้าเราจะมองกันในภาพใหญ่ๆแน่นอนว่าในรายละเอียดเนี่ยฝรั่งหรือไทยก็มีรายละเอียดไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่ว่าในภาพใหญ่ๆเนี่ยคิดว่าคนฝั่งตะวันตกเป็นนักคิดมากกว่าฝั่งตะวันออกคือถ้าเราจะพูดกันแบบง่ายๆตะวันตกอาจจะใช้ชีวิตด้วยหัวมากกว่าด้วยหัวใจอ่ะเรารู้สึกว่าคนสมมุติคนจีนญี่ปุ่นไทยอินเดียเนี่ยมีความรู้สึกค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเวลาคนที่เป็นนักคิดเนี่ยแล้วเขาใช้ความคิดในการอธิบายอะไรก็ตามออกมาเป็นความคิดให้เราคิดตามเนี่ยมันเข้าใจง่ายกว่าก็จากประสบการณ์ในการไปเรียนอยู่ในโลกตะวันตกเนี่ยฮะก็รู้สึกเช่นเดียวกันว่าฝรั่งเขาเป็นสังคมที่แบบอธิบายทุกอย่างมันต้องมีทฤษฎีทุกอย่างมันต้องมีแบบว่าปัจจัยส่งผลต่างๆกันแล้วพอแบบปัจจัย1 3 4 5เนี่ยมันส่งผลตอบสนองซึ่งกันและกันก็กลายเป็นผลลัพธ์อีกอันหนึ่งไปอะไรเป็นต้นทำให้บางเรื่องอย่างเช่นแบบการบริโภคสิ่งต่างๆเนี่ยซึ่งเราบริโภคแล้วเราพอใจเราได้ค่าประโยชน์ต่างๆมาเนี่ยเขาก็ต้องมานั่งคิดทฤษฎีอีกว่ามันได้ค่าประโยชน์ยังไงคือมันทำให้แบบบางครั้งการอธิบายเรื่องง่ายอย่างเช่นเราแบบกินน้ำแล้วรู้สึกอย่างเงี้ยกลายเป็นแบบเส้นกราฟขึ้นมาพอเป็นเส้นกราฟปุ๊บเนี่ยแล้วก็แบบคิดเลขออกแต่ว่าเวลาเรากินน้ำเราก็ไม่ได้รู้สึกเหมือนกราฟนั้นอยู่ดีใช่ก็เช่นเดียวกันครับเพราะว่าศาสนาพุทธคือกราฟอาจจะสอนให้เราเข้าใจมากขึ้นแต่ว่าไม่ใช่เข้าใจทั้งหมดแล้วอย่าไปติดอยู่กับกราฟนั้นจนมาบอกว่าการกินน้ำมันเป็นกราฟไม่เช่นเดียวกับว่านักวิทยาศาสตร์บางสมองบางคนก็มองว่าความรักเนี่ยคือภาพสแกนของสมอง เวลามันส่องแสงส่งประกายไฟอะไรมาซึ่งมันไม่ใช่มันก็คือความรักในตัวของมันเองซึ่งถ้าเราจะมองว่าโลกมันมีทั้งตะวันตกตะวันออกและใช้ประโยชน์จากมันเนี่ยเริ่มต้นที่เราอยากจะเข้าใจความคิดหรือแนวความคิดของพุทธศาสนาเนี่ยเราอาจจะเริ่มต้นจากการอ่านงานของคุณริกสมมุติว่ามันก็เป็นไปได้แต่สุดท้ายแล้วยังไงเนี่ยความจริงมันก็ต้องปฏิบัติอยู่ดีซึ่งถ้าเราใช้ทั้งสองส่วนผสมกันได้ในสิ่งที่มันสมดุลกันมันก็อาจจะโอเคก็ได้